Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Anda bersama-sama saya, Syafirul Syafiq Saadin, sekali lagi dalam ruangan podcast Sidang Meja Makan. Kepada anda yang baru datang ataupun baru menemui channel podcast ini, selamat datang saya ucapkan. Kepada anda yang kembali lagi, jutaan terima kasih. Untuk podcast kali ini, kita akan membincangkan sedikit perkara yang saya rasa mungkin perkongsian peribadi saya ini dapat memberi satu dua tips ataupun panduan ataupun pengalaman yang mungkin boleh diguna pakai oleh anda di luar sana, terutama dalam keadaan sekarang kepada graduan-graduan yang baru tamat pengajian. Yang saya bersimpati dengan anda kerana anda hari ini perlu bersaing dengan mereka yang lebih berpengalaman, lebih berkemahiran, bersaing dalam pasaran kerja yang lembab, di mana tak banyak peluang pekerjaan ada, dan anda perlu bersaing dengan mereka-mereka yang jauh lebih berpengalaman. Jadi harapnya pengalaman saya ini boleh sedikit sebanyak membantu anda, terutamanya anda yang mungkin berada sama bidang dengan saya, iaitu dalam bidang architecture, dalam bidang seni bina, ataupun mungkin dalam bidang construction secara amnya, ataupun mungkin juga kepada anda yang mungkin bidang yang totally different, tapi jika anda boleh gunakan ini mungkin sesuaikan dengan bidang anda, harapnya ia juga boleh digunakan pakai kepada anda, insyaAllah. Tips pertama yang ingin saya sampaikan ataupun ketengahkan kepada anda ialah always ask for them to email you the details of the interview. Di mana, bila, pukul berapa, anything else yang anda rasakan perlu lah, kan? Dan always reply them back the email. Di sini anda perlu pastikan yang anda menggunakan the proper words, formal setup. Ini sangat-sangat penting. Saya faham generasi yang baru ini, adik-adik gini ni kebanyakannya mengalami masalah gagal untuk berbuat demikian dari segi gagal menggunakan proper wordings, gagal formal setup, reply email macam bersembang dengan kawan, which is not right. Please jangan lakukan begitu itu. Reasonnya di sini ialah sebab kita tak tahu, tapi ada kemungkinan bos daripada firm yang anda mohon bekerja ni tadi, ataupun mungkin prospektif team leader anda, kan, mereka sendiri yang akan menjawab email ini secara personal. Terutamanya jika anda mengambil langkah untuk apply kerja daripada firm-firm yang mungkin kecil saiznya, firm-firm yang bukan syarikat-syarikat besar, kan? Firm-firm yang kecil yang mana manpower tak banyak, there's a good possibility yang bos firm tu sendiri, principal firm tu sendiri, ataupun mungkin dia punya team leader, meaning that kalau you masuk kerja, these are the guy, he or she lah yang akan jadi you punya team leader. So this is important. Bila you reply, you mesti tunjuk yang you ada kompetensi dalam writing. You have a good command of the language. Then you ada maturity. You boleh show you punya respect. Jika anda mampu lakukan perkara ini, ianya akan membantu anda untuk stand out. Sebab adalah mudah untuk kita tuliskan dalam kita punya resume, command of English 5 out of 5, command of Malay, bahasa Melayu 10/10, macam-macam cara lagi kan. Tapi macam mana kita nak tahu
yang you are very good in Malay, you are very good in English or in Mandarin, whatever. Ini caranya. Pemilihan proper word yang anda gunakan, konteks yang anda gunakan, penulisan yang anda gunakan dalam exchange email tadi ni akan menunjukkan yang anda benar-benar matang, anda matured enough for the job. Anda, kenapa perlu matured ya? Sebab company tidak ada masa untuk babysit you. Kalau dia nampak ni macam budak-budak sangat dia ni, dan chances company tak akan ambil you bekerja, sebab company tak ada masa untuk babysit people. So if you can show that you are matured enough, then you with a good command of language, sama ada bahasa apa pun yang anda, bahasa Melayu ke bahasa Inggeris sekalipun tak kisah, then you ada competency in writing, you competent enough untuk write dalam proper sentence yang orang boleh faham, dan orang cakap apa benda tulis ni. Tak macam tu. You boleh tulis dengan baik dan dengan tersusun, maka orang akan impress. The boss itself akan impress. The prospective team leader tu akan impress. Dan another reason adalah untuk it's a small reason, tapi for me it's also a good reason, is that bila kita dapatkan email daripada company tadi ni, email kepada kita, we are actually building up a catalog of emails. Sebab kita kena faham, over the course of years kita bekerja, and email hari ini dia ada capacity untuk whole email lama, mungkin 7 years back, 10 years back kan. Dia buat macam track kan. So company mungkin berubah tempat, mungkin pindah tempat, company mungkin bertukar personnel dia. Mungkin 10 tahun dulu Kak Medah bekerja di situ, sekarang tak lagi kan. Encik Azli bekerja di situ, sekarang tidak lagi. Even phone number mungkin bertukar, tapi yang jarang bertukar adalah email. Jadi 10 years from now, mungkin anda sedang berdepan dengan satu lagi krisis ekonomi dan kita sedang mencari pekerjaan. This catalog of emails yang kita dapat 10 years back mungkin boleh membantu. Bercakap tentang email exchange tadi ni, saya ada satu pengalaman melakukan email exchange tadi ni dengan salah seorang principal ataupun bos firm yang saya mohon bekerja tu lah. Actually saya tak sedar pun, ataupun tak sedar, saya tak expect the boss itself yang menjawab email saya. Kerana pada awalnya saya berhubung dengan sekretari dia lah kan. Bila adalah normal, kita minta by phone datang interview, kita okay, tolong email kepada saya the details. So dia email kepada saya buka, saya reply balik, oh sorry, saya tak familiar dengan tempat ni, so tolong hantar location, Google Map location for something like that kan. Tapi the next follow up comes directly from the boss. So since dia sign off sebagai principal of the company, saya tak tahu, okay, I'm speaking to the boss. So saya bercakap ataupun saya berbalas email itu dengan menggunakan kesempatan itu apabila dia secara personal, peribadi itu bertanya kenapa saya mohon kerja di tempat dia dengan expected salary yang pada dia sangat besar pada masa itu. Then I go on and explain myself why. Sebab saya dah pernah bekerja before saya punya degree. Saya dah kerja 3 tahun between diploma and degree, then masuk degree, then after that baru saya graduate as an architect. So saya kata I think this is my worth, then so on and so forth. But of course saya tak dapat kerja tu sebab dia rasa saya mohon terlalu tinggi untuk dia, company dia baru start up. Tapi walaupun saya tak dapat bekerja dengan dia, tapi I came out with an invaluable experience sebab saya dapat go into the headspace dalam minda seorang principal firm
architecture firm yang change saya punya value of demand on the salary, dan juga commented on my portfolios. So dia minta saya portfolio dan saya bagikan, dan dia kata, oh, this is how you should not do it, this is how you should do it. And I take it on board, dan I think 2 atau 3 interview selepas daripada itu, alhamdulillah saya dapat saya punya first job. I'm not saying it's because of it, but I believe sebab pertama, a principal would entertain me on emails is because I punya command of bahasa yang baik, dan juga I show a good level of maturity and respect, and this is the reason enough untuk dia to intrigue him to actually reply me. Sebab saya tak boleh bayangkan seorang principal firm architect jawab untuk mungkin 20 orang yang minta kerja dengan dia benda yang sama. Dan more importantly, saya boleh belajar sesuatu daripadanya dan gunakan dia untuk saya punya reference berdepan dengan job hunting yang seterusnya, interview yang seterusnya. Itu kegunaannya email exchange tadi ni. Okay?